Носи, баце! Носи го! Игре, Берт! Аймо! Браво, Ивра! Айде! Не ми кало, Кико! Що направите?
Bravo. Neće ga U travата не се толкова. Седи, айде у боксу конju jedan. Седи, айде, što se gi fale? Preprava se, da ga je ušao. Седи i ti daj od traka.
Chico! Odloži, gdje naprijed. Primi go pa poslije. Pomogni mu! Sam si le... Zime, ajde, Zime! Šutiraj! Druga! Tora! Ajde krilo to, Martiće! Ajmo!
kraj se Ugu, bravo! Bravo, bravo! Ali što svireš, be? Dobro, be, dobro, ajde, Grešnja, ajde, šo. Do treta. A? Tako vi bi se bili vidjeli, možeš to vika dozvoljeno 6. A vika, možeš dozvoljeno, gaži četvorica, koliko dozvoljeno?
Тук знаеш, що е делегатор. Още еднъж ка стане, ако не те ме вас камер. Още една стане. Ладно му е на човек, още. Ajmo! Gledaj. Беше пей сам. Ajmo, Bert! Gledaj, gledaj, gledaj. Bravo! Deve che dai. Guarda più così. Cada faz toda a roda, modelo, canhão-se, game, banho da Não, pá. cai de esgoto, Só você banho, você tá para não ser Се кака беше. Mani ga kupičko mai. To ne sam te moram podništi. Ja. това не заради. А не се прави Пред дома иде. Он на поня или Да он. заебал го по дома. Пред дома иде. Да бе бали и заедно. Ти си вона пил твоите бегаш да ги обсъди джулгата. Ага. Kad iskače, kad iskače po tebe klapa, samo mi ga draje, može ne čuješ, da tako? Kad ti ide na gosti, kad ti vode, čaše pomena na Не ви видели че с твоите не. Не е да жугаш. Не, борите. Не. На пазар ти идея. Я не гледам пазара, но това не се не Торби да ги макаш, не смееш да рече. Аз за торбите, мора да... И що работи? Абе, не, али ти си, бе. Няма как повреда да вчора се правиш, бе. Немойте овадаш. Много я си приприбиваш, да мога напорно беше. Изтерчето беше. Изтеркото. Браво. Добро е, бе, Деница. Мачево.
Нищо няма да държава време да не е безсъдно. Иди на нега, Берти, иди на нега! Че беше и преко гол. Гол е, готово е. Можеш още малко да не свире, да види как ще се шанси пред. Сега е гол. Дигни още ми да ти има мамицата! Два метра беше обсъм.
Иди на нега! Иди до край! Браво! Браво, браво! Дай мастика. Я не мисля. Айде, бегай! А ти видели си taj човек? Не заситвам, Боце позади! Позади, Боцка! Боцка! Носи, носи! Ajde! Igra, be! Igraj! Абе, не се мъртува, време от просто. Правите. Ai, não, mano. Ajde, bre! Ajde, legato će kaže, ajde. Levo, Dime! Levo, Dime! Preda! Preda, riba, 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 riba! Bravo, Boce, bravo! Ajde! Kaj si ga slika? Bravo, Mane! Ajde, konsolidacija! Ставиче. Праша. Bre, što napravim? Tamo Филип.
Nosi go! Brzo, ajde, odluči. Dobro, ajde. Evo ti i on kaj, napred, nazad. Ajde, Martin, leđa! Igra, pes, po liniju. Ne sam. Tuka sme nogu loša igra. Nosi. Idi, dete, direktno na njega ide, direktno. Šut! Лъже тайна. Лъже. Седи бе, коню! Делегат, запиши го това.
Те души стои тук да го... 20 шутирате, 20. Тя даде гол от тук. Браво. Айде, бе. Не, така го виждаше. Така може. Що го даваш там? Не му даваш! Що трябва да даде гол? Майка им хубаво да го шути го на Как се види? помниш ли френски така? Що не дай общо да си вестно ти гол? Весело само, е! Що не е? Айде, какво скочи? Абе, дай си ние доволен да не е! Немам камен да му е богадо, да му е... Дай смените, нема ли резерва ти, бе? Или утре има едната делегата, бе, да му имам гадо да му е. Еме делегат ти, бе. От центъра ли? Сели, бе, коню ти, бе! Да, велики шо. Седи тамо, бе, да ти имам гадо, да ти имам. Разбираш. Коню е да ти не памета тук. О, няма връзка, бе, шо? Ти му кажеш на него. Тони, да подигай ми от кабината да му имам гадо. Айде, остави. Абе, да не е пиян тай, бе. Ovo vidjelo, tega ovo vidjelo od centara. Će ti objasni Mile, slušaj ti bao. No, тракам ти, бе, до сега не има вака делегат. Пичка ти материна. Карто судия! Ало! Лайки изпадне сега. Мора да изпадне от него, да те смотани да те... Ало! Али!
Šut, šut! На полувремето сме индига студията главе, не? Ти пияне? Нещо не е уред. Иди го не де. Сега не иде Евана. Ева, иди го не де. Сега си ме стави напред. Напред и ке мене. Абе, защо не ги сприте студията, бе? Опри го една да trae делегато да му ивокато я. Чекай да дойде. Удари го по главата и не е на ногата. Не го удари вече му го пусти сега. Шири! По линия! Браво, дете, добре. Рома, бе! Браво, Кичо, браво!
да играе като трябваше да даде. Ajde, Nikola! Tutli! Ajde, go izigraj! Evo! Tako! Ajde! Bravo! Bravo! Hej, hej, hej! Делегат, пуши цигаря, делегат! Делегат! Пуши! Браво, браво, браво! Ajde! Ajde! Ajde ime! Skoro nemame! Nikola! Ajde šut! Da nemaš još 20. Skoro nemame, Nikola! Skoro nemame! Ajde, Dare! Idem Dare, možeš? Ajde, ajde, ajde! Nema koji da igra. Odmah na gol!
Bravo, ide vodu da pije. Четка ли е? Не те става. Четка на утакмата ли е? Ajde, ajde, ajde! Без фаул! Без фаул! Дай Филип! Ajmo, Dare. Горе, горе, Рокелов. Без фаул, без фаул! После, после! Загради гол! Удари! Сергей! Играй! Ajde! Топ, топ! Ajde! Ajde! Ajde, skokame! Какво е? Ajde, me racconta! Дай му тръбе! Тоше, имаш лак под Саше, Тоше! Почистила картон судия! Картон! Бери бе! Не!
Играй ме, готово! Хайде, мина тај тавише, даве! Я се люѓе. Kaj? Играт на турнир. Цялата се турнир, турнир. На кашки играт. Pa ne pušta. Ajde, krivo tražili, krivo! Kola! Otidi na mesto, David! Bare su čiči tam, ja ne dam. Nema Kristjeve, što on ne ga ne Ti ne niko pišu. To je to. To ne su sviđa. Bravo! Bravo! To! Deci ga! Tamo ste negativ naši. To! Čekamo nije jade mi se. Boja domaćin teren. Bravo, Mark! Ajde, ajde! Tako! Muć! Ajde! Ovo je jaka, da. Globus! Ajde! To je ovo, sa satom možemo se gol doneti.
Aj, Robka! Ti si naš! Seto, delo. Aj, Robče! Aj, Rovi! Ti si naš! Aj, aj! Bravo, stari Račić. Bravi, brat.
улаваш, от загреваш. От кай ки улаваш? Три преки напред. Рипай! Ти! Не разбират. Верти! Спринта го удари. Може ли бе? Ке биде, айде, де се дери. Джамал! Джамал! Айде на колката! Айде, Гочи! Айде, Буй! Добър център ще от тебе барам. Ajde, Siniš, ajde. Айде, бе, да ги ебу. Айде, бе, шут. Наша е. Ajde, Goći! Vujčo! Ajde, Goći! Ajde, ide! Bravo, Goći! Skokame, ajde! Teko igrač! Втора статива, втора прати! Айде направа! Концентрация,
Gubi predigraj! Ajde! Izlovaj! Ajde, ajde! Ajde igraj!
Педер да му видим кръста. О, Нели! Абе, гледай скоро! Хайде! Шутни! Абе, Сергей, кажете ме не кинеш! А не е добро само! Ешо на Фичо, бе! Не беше Фичо! Не толкова ти е малко. Чакат судиото края да свири, я мисля. Всички чакат судиото края да свири. Не баш. Защото ладното ние чекаме на юни. Много ладно. А колко се? Много критично няколко най-голото. Така много много ще става.
Ubavi pjevu! Ajde, Tuka Paulici! Ajde! I Tuka Paulici! Ajde, Mameci! Česi! Следната си прва постава! Ja sam ovdje nekom vidio. Ай, судија! Čik se. Ajde!
Budete! Ora budete! Pusti se neki srdiš me! Bravo! Kraj! Kraj! Miri kraj! Ajde Barbika! Ajde Barbika! Miri kraj studija! Daj hit futbol. Ajde! Kraj studija! Idi u automa! Aut! Ajde studija! Koliko vreme, alo! Gerne Maximo. Kraj studija! Hou er Miri kraj, kies! Ubi! Bravo ti! Bravo ti! Резултат чакаме. Първа готово? Готово. Затваряй. Просто.